We'll do that one at the end. Let's go and skip that one. Can you go to the next slideshow? Thank you. Aka, can you go to my sermon? Yeah. Your sermon. Okay, a meh hpu taˇ so se leh. Christians and non-Christians. Chehˇ leh mehˉ sheˍ, a nyi g'a mawˬ chehˇ sheˍ mawˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ leh mehˉ awˬ mehˍ Christmas celebrate te sheˍ k'oˆ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ mehˉ teˇ hpaˍ le celebrate te bawˬ chehˇ yoˬ. Okay, chi holidays gaˬ ve mehˉ, a nyi g'a mawˬ sheˍ awˬ k'oˆ leh. And here's what an online article says. Many faiths and cultures around the world celebrates Christmas, including Christians, Catholics, and Buddhists, who all have their own traditions and beliefs. Leh tcuh kuˉ sheˍ vaˬ leh, ngaˬ article teˇ ma vaˬ sheˍ vaˬ, ve Christmas kuˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, ve laiˉ moˍ teˇ hpaˍ uˉ kaˇ awˬ ve beliefs vaˬ heˆ yuˬ sheˍ, a nyi viˉ hkehˍ shaˍ mehˉ liˇ celebrate te sheˍ ce. A la a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Catholic awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ve Buddha vaˬ ve hpa tu ha leh a kuˬ piˍ teˇ hpaˍ liˇ heˆ celebrate te sheˍ leh, ca mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, hk'e cawˬ sheˍ oˇ kaˇ ve yuˬ sheˍ liˇ Christmas celebrate te sheˍ. So those who are not religious or do not practice faith throughout the year may also celebrate Christmas in a religious or non-religious way. Yaꞈ chi pehˉ te leh, yuˬ sheˍ teˇ hpaˍ liˇ maˇ yuˬ sheˍ teˇ hpaˍ liˇ celebrate te chehˇ sheˍ leh, ve celebrate vaˬ ve, celebrate ve pawehˇ te, celebrate ve laˇ ve, chiˇ mvuh pawehˇ te sheˍ leh. Thank you, Pastor Ador. So, i heˆ chiˇ mvuh pawehˇ te chehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, na ve Christmas gaˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ. In addition, there is a Sikh temple not too far from where I live that is decorated with colorful lights every year in December. Ve Sikh ve k'oˆ ve i heˆ yuˬ hk'aˇ sheˍ liˇ leh, ke ngaˬ yehˬ paˇ lo teˇ ma cawˬ i heˆ paˍ e bon yehˬ mehˉ temple mehˉ, ke i heˆ paˍ ve liˇ hk'aˬ htaˇ liˇ December gaˬ ve i heˆ liˇ decorate te chehˇ ve mehˉ ve Christmas lights yuˬ leh leh i heˆ ve bon yehˬ ha. Regardless how the world celebrates Christmas, for us Christians, Christmas means everything to us. Leh, so Christmas means everything to us. So a nyi heˆ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ heˆ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ Christmas awˬ yanˇ gaˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ leh, it means everything to us. Shaˍ hkanˇ jaˇ haw mehˍ. A nyi ve Christmas gaˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, okay? So Christmas means more than just exchanges of gifts, decorate our homes with lights and Christmas trees, or hosting a Christmas concert. Leh, so a nyi ca mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ ve Christmas k'oˆ sheˍ liꞈ leh ve cawˬ sheˍ oˬ, oˇ kaˇ ve leh ve a nyi laˇ shawˍ piˇ daꞈ sheˍ maˇ k'oˆ leh, ve a nyi viˉ yehˬ ha hkuˇ te leh, ve awˬ yiˉ pawˆ g'a ve tuˬ Christmas light yuˬ leh decorate te sheˍ mehˉ laˬ leh ve daꞈ ve tuˬ mehˉ. Hk'e te leh oˇ ve leh mehˉ sheˍ oˬ, a nyi ve Christmas tree liˇ mehˉ, Christmas tree liˇ a nyi decorate te sheˍ mehˉ laˬ hk'aˬ a shu viˉ daꞈ daꞈ leh, leh ve hkawˇ a leh leh ve Christmas concert liˇ te chehˇ sheˍ yaˇ nyi leh. And Christmas is celebrating the birth of, wait, Christmas, what Christmas means is that Christmas is celebrating the birth of the Lord Jesus Christ. Okay? So, สำคัญ jaˇ sheˍ teˇ maˬ vawˬ a nyi, g'a mawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi g'a henˇ sheˍ awˬ hk'aw lo vawˬ lehˬ, a nyi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ ve birthday gaˇ ve sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi hk'aˬ nehˬ a pawehˇ te gaˇ sheˍ mehˍ, celebrate te gaˇ sheˍ lehˬ. In one of the articles that I read, so the word Christmas came from the Catholic Church for Christ Mass. Okay? Ngaˬ article teˇ maˬ g'a vawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo Christmas chi ve hk'aˬ lo laˇ suh le k'oˆ ve, cawˇ piˇ ma caˬ boˆ yehˇ, caˬ boˆ bon yehˇ hk'aw lo te laˇ sheˍ lehˬ, yehˇ ve Christ Mass k'oˆ sheˍ. Christ Mass k'oˆ ve vawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ha ve yehˇ ve bon lawˬ sheˍ awˬ yanˇ gaˬ sheˍ yaˇ awˬ Mass k'oˆ sheˍ lehˬ, hk'e ve naˉ ve lo laˇ sheˍ chi Christmas k'oˆ ve awˬ ve tawˇ mehˍ. Okay. And we see the birth of Christ recorded in the book of Matthew and Luke. Hk'e ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ paw sheˍ k'oˆ sheˍ vawˬ hk'aˬ lo bawˆ laˬ le k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo bawˆ laˬ sheˍ yaˇ teˇ maˬ lehˬ, nyi ma teˇ maˬ vawˬ Luˉkaꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bawˆ laˬ sheˍ lehˬ. And for today's message, I would like to look into Luke chapter 2. Hk'e Luˉkaꞈ ve ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo a nyi awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ lehˬ, yaꞈ nyi g'awˇ pon, okay? So the angels appeared to the shepherds in Luke chapter 2. Hk'e ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ suhˍ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˇ sheˍ leh yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chehˇ lo, okay? And they said, yawˇ k'oˆ laˇ ve vawˬ lehˬ, k'oˆ laˇ sheˍ, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people. Te lehˬ, hk'e naˉ Laˇ huˍ ve liꞈ bawˆ laˬ haw lehˬ, Laˇ huˍ ve awˬ nehˬ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 12, ka naˉ nehˬ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, taˍ kawˆ awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ ce lehˬ, na hk'e k'oˆ laˇ sheˍ, Laˇ huˍ ve. Okay, oftentimes we wonder why the angels appear to the shepherds and not other people. Lehˬ, a nyi dawˇ ngawˬ sheˍ vawˬ kaˬ la ve mehˍ. Hk'oˆ te leh, Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo mehˍ leh chi bawˆ laˬ sheˍ Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'oˆ hk'e te leh awˬ ve G'uiˬsha awˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ haꞈ suh leh, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ chi lo k'ai ve sheˍ le lehˬ. So that's the question. Na gaˇ sheˍ lehˬ. And here's what it says about shepherds in another article. In Christ's day, shepherds stood on the bottom rung of the Palestinian social ladder. Shepherds were officially labeled sinners, a technical term for a lowly people, people that struggle the most, and people that are under oppression of authorities and sins. So, teˇ maˬ article hk'aw lo ca ngawˬ sheˍ teˇ htaˇ, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ mehˍ, shepherds vawˬ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ sheˍ yaˇ. Hk'e shepherds vawˬ yehˇ hehnˇ ca caꞈ ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, awˬ ve class teˇ ceuˬ awˬ ve shehˉ ceuˬ cawˬ leh, a nyi awˬ ve society awˬ hk'aw lo class lehˬ, teˇ g'aˇ vawˬ shaˍ sheˍ, shaˍ pawˍ jaˇ sheˍ, nyiˇ g'aˇ vawˬ hk'a cawˇ cawˇ shaˍ sheˍ. Hk'e te leh, awˬ hawˉ ve teˇ g'aˇ vawˬ haˍ sheˍ chaw haˍ sheˍ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'e ve ca ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ vawˬ the last one awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ ve teˇ moˍ hk'aw laˇ ce la ve maˇ shaˍ sheˍ awˬ hk'aw lo mehˍ, haꞈ g'awˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yehˇ hehnˇ naˉ hkaˇ hkawˇ geh sheˍ yaˇ lehˬ. So shepherds teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ vawˬ haꞈ g'awˇ jaˇ, haꞈ g'awˇ yaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, shepherds ve yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ. So God brings the good news. Yaꞈ chi k'oˆ tehꞈ, God brings the good news to the lowly people. Ca ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, people that struggle the most and people that are under the oppressions of authorities and sin. Lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ leh a nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo vawˬ leh g'a henˇ sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha haꞈ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi lo laˇ sheˍ lawˬ. Awˬ ve struggles te jaˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ. Yaꞈ chi k'oˆ tehꞈ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te leh lehˬ. And so, like the shepherds, I believe many of us are also facing some challenges during this time of year. Yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te leh, lehˬ, a nyi liˇ oˇ ve maˇ shaˍ paw ve chaw hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Okay, so hk'e pa taw a nyi liˇ haˍ g'awˇ yaˇ chaw hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Okay, G'uiˬsha chehˇ lo laˇ sheˍ teˇ hpaˍ. Okay, and some of you might be going through financial hardships. Hk'e teˇ pehˍ pehˍ laˬ lehˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ liˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ liˇ cawˬ sheˍ lehˬ, teˇ maˇ g'awˬ hkanˍ g'a tuˬ g'a hkanˍ k'oˆ ve financial hardships, hpu baˬ ha cawˬ sheˍ lehˬ, hpu hpawˇ baˬ ha cawˬ sheˍ liˇ a nyi g'a hkanˍ sheˍ lehˬ, nyi ma teˇ maˇ g'awˬ family separations liˇ te chi naˍ lehˬ, teˇ pehˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, oˇ ve family separations g'awˬ yehˬ kaꞈ baˬ ha cawˬ sheˍ mehˍ. Okay, hpaˆ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, shehˆ ma teˇ maˇ sickness, na gawˬ sheˍ liˇ cawˬ chi naˍ lehˬ, hk'e ve na gawˬ sheˍ liˇ cawˬ sheˍ. Awˬ nawˉ ve teˇ maˇ depressions, dawˇ haˍ sheˍ liˇ cawˬ naˍ. Okay, dawˇ haˍ sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ dawˇ haˍ ve naˍ jaˇ ve lehˬ, addiction shehˆ baˬ ha cawˬ sheˍ lehˬ, a nyi addiction g'awˬ teˇ ceuˬ ca ca te leh caˉ ve sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, naˍ liˇ cawˬ chi naˍ. Or feeling loneliness, maybe nawˬ teˇ g'aˇ leh cawˬ sheˍ yehˬ kaꞈ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'e ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ loneliness g'awˬ. Okay, a piˍ ma teˇ g'aˇ cawˬ a miˇ oˇ ve ngaˬ the previous house lehˬ, ve yehˬ piˍ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ. Hk'e yawˇ teˇ g'aˇ leh oˇ ve chehˇ a piˍ ma na ve. Okay, hk'e pa taw a piˍ ma na ve yawˇ ve health problem liˇ cawˬ sheˍ lehˬ, health problem cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ la ve yawˇ yaˇ kaꞈ tuˉ leh paˍ jawˇ sheˍ, hk'e hk'aw sheˍ, a kuˬ juˇ hk'aw sheˍ teˇ hpaˍ yawˇ g'a te yoˬ. Hk'e awˬ kaꞈ la yawˇ ngaˬ heh chehˇ liˇ la, ngaˬ heh chehˇ la leh ngaˬ heh taˍ nawˬ liˇ oˇ ve taˍ nawˬ ceh ve ambulance liˇ tawˍ ve sheˍ lehˬ, hk'e ve loneliness chi teˇ maˇ liˇ, it's a big problem in our society today ve, especially Kaˇ laˇ teˇ hpaˍ mehˍ. A nyi Asian teˇ hpaˍ g'awˬ awˬ bon uiˍ chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ chehˇ pa taw, oˇ ve nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh chehˇ sheˍ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh chehˇ sheˍ, a nyi ve Asian community htehˇ naˉ ve awˬ bon cawˬ sheˍ mehˍ. Okay, hk'e Kaˇ laˇ g'awˬ maˇ maˇ yehˇ retire te ve mehˍ. Retire te ve yehˇ hk'aˇ na leh chehˇ sheˍ lawˬ. Okay, awˬ hpawˇ mawˇ la suhˍ la mehˍ, awˬ miˇ ma suhˍ la mehˍ, naˉ hk'e maˇ te ve yehˇ pa oˇ ve na lo oˇ ve caregiver cawˬ sheˍ mehˍ ve yehˇ na lo ve facility te laˬ heh leh chaw mawˇ chaw kehˬ teˇ hpaˍ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo na ca chehˇ sheˍ lehˬ, hk'e ve loneliness chi teˇ maˇ k'oˆ sheˍ naˍ jaˇ sheˍ lawˬ lehˬ, oˇ ve nawˬ hpu liˇ hk'aˬ maˇ cawˬ, hpu liˇ hk'e maˇ ca maˇ cawˬ maˇ chehˇ a mehˍ leh na facility hk'aw lo lehˬ, hk'e pa taw naˍ haw mehˍ loneliness chi teˇ maˇ. For young people, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hehꞈ, for young people, you might be going through relationship problems or stressing over your school finals. Lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˉ te dawˇ sheˍ naˍ lehˬ, yehˇ maˇ sheˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ yaˇ miˇ giˇ sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ leh baˬ ha cawˬ chehˇ naˍ lehˬ, mehˍ liˇ geh sheˍ awˬ hk'aw lo yehˇ test te sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ stress te chehˇ naˍ anxiety. Ngaˬ liˇ g'a hpuˇ jaw leh a miˇ liˇ geh chehˇ ve lehˬ. So schooling is very hard for a lot of us, right? We experience that, those that went to college or in high school right now. Lehˬ, hk'e ve students teˇ hpaˍ liˇ naˍ haw mehˍ, okay? So whatever the case might be, a htoꞈ ma g'a hpuˇ liˇ mehˍ, just remember that God is bringing you good tidings of great joy on this Christmas. Lehˬ, hk'e a htoꞈ ma g'a hpuˇ chehˇ liˇ a nyi, okay? Chi teˇ hkawˇ ve Christmas awˬ hk'aw lo a liˇ hpu hk'aw bawˇ la te leh lehˬ, God is bringing you good tidings ce, G'uiˬsha a htoꞈ ma ve pehˬ law ceˇ a nyi a lehˬ, good tidings g'awˬ ve daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo ve tawˇ hkawˇ lehˬ, daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ pehˬ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ leh bon laˬ sheˍ mehˍ. Luke chapter 2 awˬ hk'aw lo lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 22 ma awˬ hk'aw lo lehˬ. So just remember that, all right? Remember that God is bringing you good tidings of great joy on this Christmas. And the question, so the question is, how are you going to respond to this message of great joy? Lehˬ, hk'e ve a nyi g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yaꞈ chi ve chi good tidings of great joy k'oˆ sheˍ lehˬ, daꞈ sheˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hk'oˆ hk'e te respond te cawˇ haw le lehˬ. So, well, let's look at what the shepherds said to each other in verse 15. Lehˬ, ka naˉ neh 15 awˬ hk'aw lo lehˬ, ka naˉ neh 15 awˬ hk'aw lo, let's go ahead and take a look at that. Here it says, "Let us now go to Bethlehem and see these things that has come to pass, which the Lord has made known to us." So, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ sheˍ chi, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ reply te chiˇ sheˍ yaˇ leh, yaꞈ chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ la leh, yaꞈ good news chi piˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, let's go ceˇ, laˬ k'ai ve ceˇ, hk'aˬ k'ai leh Bethlehem lo, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'ai tuˬ yaꞈ hehˉ uˍ daꞈ sheˍ lehˬ, k'ai sheˍ awˬ hk'aw lo leh yaꞈ hehˉ maˇ dawˇ haˍ mehˍ, hk'e k'ai sheˍ mehˍ. K'ai k'oˆ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaꞈ hehˉ tcuh sheˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ hehˉ behˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e k'ai leh baby Jesus a ca ngawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, baby Yeˍsuˆ nehˬ ha. So the shepherd didn't just sit around with disbelief. They didn't say, "Oh, that was only a dream." Lehˬ, they left in a hurry to find the child in Bethlehem. Hk'e ve yaꞈ hehˉ g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, hk'e leh oˇ ve cawˬ mi leh yaꞈ hehˉ waste time maˇ te haw lehˬ, yaꞈ hehˉ oˇ ve a htoˇ le laˇ oˇ ve k'oˆ disbelief a, htawˇ dawˇ nawˇ dawˇ te sheˍ lehˬ, yaꞈ hehˉ htawˇ dawˇ nawˇ dawˇ te sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ te haw, yaꞈ hehˉ g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hehˉ behˬ sheˍ mehˍ. Behˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, just not like just walking, they said in hurry. Vaiˇ chaw behˬ sheˍ ceˇ yaꞈ hehˉ, to find the child in Bethlehem. Baby Yeˍsuˆ mawˬ ve tuˬ yaꞈ hehˉ vaiˇ chaw k'ai sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. And as we continue reading this passage in verse 17, let's go ahead and finish 17 to 20. Here's what it says. So after seeing him, yawˇ htaꞈ g'a mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, the shepherd told everyone what had happened and what the angel had said to them about this child. Chi yawˇ hehˉ g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hehˉ k'oˆ viˇ sheˍ, maˍ ve Yoˇsehꞈ yaꞈ hehˉ, ve hk'oˆ te leh yaꞈ hehˉ laˇ sheˍ naˍ awˬ lawn mehˍ. Okay. So all, verse 18, all who heard the shepherd's story was astonished. Hk'e yaꞈ hehˉ g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ sheˍ, yaꞈ hehˉ g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hehˉ a naˍ jaˇ ve sheˍ lehˬ, astonished and surprised. But Mary kept all these things in her heart and thought about them often. Hk'e Maˍriˆ yawˇ awˬ g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˇ naˬ doˆ kiˬ laˬ heˆ ceˇ lehˬ, hk'e dawˇ sheˍ. The shepherd went back to their flocks, glorifying and praising God for all they had heard and seen. Hk'e ve yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ k'ai leh yaꞈ hehˉ celebrate pawehˇ te piˇ hk'aˇ nawˬ lehˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ hk'aˇ nawˬ, yaꞈ hehˉ a k'oˆ ve chi yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh lehˬ. So it was just as the angel had told them. Hk'e ve angel mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaꞈ hehˉ ha k'oˆ viˇ laˬ sheˍ, hpehꞈ sheˍ mehˍ. K'ai Yeˍsuˆ pawˆ ve, pawˆ ve k'oˆ leh, ve ca mawˬ k'oˆ leh, yaꞈ hehˉ k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ sheˍ Yeˍsuˆ htaꞈ. Hk'e g'a mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, they were filled with happiness and joy. Ha lehˬ jaˇ sheˍ ceˇ yaꞈ hehˉ. Hk'e G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ. So we need to respond like the shepherds. A nyi hehˉ, a nyi hkawˇ tehꞈ g'a te cawˇ le lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ pawˆ ve k'oˆ leh g'a kaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hkawˇ hk'e te leh respond te cawˇ sheˍ le. Hkawˇ hk'e te leh take action te cawˇ sheˍ le lehˬ. So you and I have heard the good news from God, and we shouldn't be wasting our time. Hk'e ve a nyi le yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ te leh awˬ yanˇ maˇ suh ve tuˬ, a nyi ca mawˬ cawˇ haw lehˬ, baby Yeˍsuˆ htaꞈ. We need to go see baby Jesus lying in the manger. Yeˍsuˆ k'oˆ tehꞈ ca mawˬ cawˇ haw mehˍ Yeˍsuˆ htaꞈ, baby Yeˍsuˆ pawˆ sheˍ awˬ hk'aw leh. So this year, Christmas is very special because Christmas landed on Monday. Lehˬ, Christmas chi nyi hk'aw vaw Monday htaꞈ hpehꞈ sheˍ lawˬ. Okay, Monday htaꞈ hpehꞈ sheˍ lawˬ. Which means Christmas Eve is on Sunday. Lehˬ, hk'e pa taw Christmas Eve vaw Sunday htaꞈ hpehꞈ sheˍ lawˬ lehˬ. Hk'e ve Christmas kaˇ laˇ ve bon yaˇ liˇ cawˬ haw yaꞈ hehˉ Christmas Eve kaˇ ve hk'aˬ htaˇ le, kaˇ leh pawehˇ te sheˍ. Baby Yeˍsuˆ pawˆ sheˍ awˬ hk'aw lo Christmas lehˬ. Hk'e ve Christmas Eve awˬ hk'aˬ htaˇ le 24th htaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh Christmas Eve k'oˆ ve, the night before Christmas leh. And so, Christmas Eve is on Sunday, right? And Sunday is the holy day for us. Hk'e ve a nyi siˉ nyi k'oˆ sheˍ vaˬ shaˍ hkanˇ jaˇ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ sheˍ meh a nyi Hkriꞈ yaˇ ve awˬ pon leh, holy day vaˬ daꞈ kehˬ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ sheˍ k'oˆ sheˍ leh a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw. So, and therefore, next Sunday at 3 p.m., hk'e pa taw a moˍ teˇ shiˉ Sunday ve lehˬ, 3 naˍ riˍ gaˇ ve, our church will be hosting a Christmas concert to celebrate the birth of the Lord Jesus Christ. Lehˬ, hk'e pa moˍ teˇ shiˉ a nyi Sunday gaˇ ve 3 naˍ riˍ haꞈ a nyi la leh tcuhˬ teˇ geh pawehˇ te tuˬ yaˇ leh Yeˍsuˆ paw sheˍ awˬ hk'aw lo. So I would like to see this room filled up with VLBC members and guests, right? Hk'e pa taw ca kuˇ ve nawˬ ve nawˇ na teˇ hpaˍ haꞈ, okay, nawˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ haꞈ, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ teˇ geh la leh a nyi pawehˇ te ve Yeˍsuˆ paw sheˍ awˬ hk'aw lo leh, hk'e ve naˍ miˇ la hk'a ngeh ve team le hk'e na prepare te chehˇ haw leh, ve songs teˇ hpaˍ teˇ hkawˇ kaꞈ shiˍ maˇ k'oˆ, dance te tuˬ la pu te shiˍ maˇ k'oˆ leh, hk'e ve nyi heh le te chehˇ haw leh teˇ hkawˇ kaꞈ shiˍ choir teˇ hpaˍ group le leh, hk'e ve, let's go ahead and invite. Invite te ve a viˉ a naˍ haꞈ tawˍ viˉ, okay, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ tawˍ viˉ, ve nawˬ ve nawˇ na teˇ hpaˍ tcuhˬ bon maˇ geh chehˇ sheˍ le meh, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ le bon maˇ geh maweh le tawˍ viˉ telephone yuˬ leh, okay, so that's my encouragement to you guys, okay. Maˇ maˇ tcuhˬ la teˇ hpaˍ, maˇ maˇ a pawˇ a kehˬ leh leh yaˇ hpehꞈ leh, okay, hk'e pa taw, I believe ngaˬ yuˬ sheˍ leh leh, nawˬ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw leh at least 20 hk'e taw cawˬ cawˬ leh teˇ shaˉ hk'e taw leh, nawˬ haꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ jaˇ haw, nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh nawˬ haꞈ teˇ hpaˍ leh, hk'e ve hehˉ teˇ hpaˍ invite te tawˍ viˉ, okay, la leh la maˍ viˉ a nyi pawehˇ te sheˍ awˬ hk'aw lo leh, next Sunday 3 naˍ riˍ gaˇ ve, okay. So that's my encouragement to you guys. I know that Pastor Idor, he has more than 20, 30 grandkids too. Hk'e ve maˇ jaˇ a nyi grandkids teˇ hpaˍ leh, hk'e ve invite te k'ai ve k'oˆ, caˍ maw ve k'oˆ ve, baby Yeˍsuˆ paw sheˍ pawehˇ te sheˍ awˬ hk'aw lo leh, a nyi ve VLBC awˬ hk'aw lo leh, hk'e ve, I encourage you guys to call them, invite them in, okay? Invite them leh, let's fill up our church. Let's fill up this church. And then, naˉ hk'e te ve, ha leh haw leh a shu le leh, okay? So let us come. I want to close with this, okay? So let us come, let us come and worship him, the Lord our King. Leh, amen laˇ. Okay? So, baby Yeˍsuˆ paw sheˍ k'oˆ ve, ha leh tuˬ cawˬ jaˇ haw meh. Okay? Ha leh tuˬ cawˬ jaˇ hk'e ve, a nyi, hkawˇ hkeh sha, baˬ ha g'a hpuˇ sheˍ maˇ k'oˆ leh, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ha leh shiˍ cawˬ ve in the midst of our suffering maˇ k'oˆ ve, dawˇ haˍ shiˍ maˇ k'oˆ ve, dawˇ nawˇ viˉ k'oˆ, Yeˍsuˆ paw sheˍ ha leh shiˍ meh cawˬ ve. Okay? Hk'e ve G'uiˬsha ve nyi a pehˬ piˇ awˬ joy, pehˬ piˇ awˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ nyi a awˬ hk'aw lo leh, ka naˉ nyi a awˬ hk'aw lo hk'e ve, a nyi dawˇ nawˇ shiˍ awˬ g'a te lo meh, a nyi hk'e htaˇ le hk'e ve dawˇ nawˇ viˉ. This is the month of joy and happiness for us Christians. Amen? Amen. Amen. Okay. All right, hk'e te ve, teˇ hkawˇ na teˇ maˬ k'awꞈ kaꞈ zaˍ leh, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ taˉ leh cawˬ. You guys, go ahead, come up. We got one more song to sing. And then teˇ hkawˇ kaꞈ peꞈ bon lawˬ leh hpehˇ k'ai lawˬ leh. Okay, this is for, the lyrics is back up there. So you guys go ahead and stand where you guys were earlier. Is that this one? Check, check. That's not this one. Testing, one, two. Okay, chi teˇ maˬ Laˇ huˍ liˇ ka ki la meh. So I want you guys to go ahead and cawˬ hoˉ leh, cawˬ hoˉ leh teˇ geh ka leh chi Laˇ huˍ liˇ cawˬ. Hk'e ve a nyi awˬ Laˇ huˍ ve ka ve ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ Kaˇlaˇ ve ka le. Kaˇlaˇ ve ka g'a chi ka ka leh. Testing, one, two, one, two, testing. Good job. Thank you leh. Good job, girls. Yaꞈ sheh k'oˆ te leh lehˬ ve Joy cawˇ viˉ ha lehˬ suh awˬ hk'aw lo lehˬ, this month awˬ hk'aw lo hk'oˆ te leh k'oˆ ve a nyi ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw sheˍ awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ gaˇ sheˍ pa taw leh, a nyi hk'oˆ te maˇ te chehˇ le lehˬ, joy leh happiness sheˍ ve cawˇ viˉ laˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Let's go ahead and pray. Mvuhˇ naw leh miˬguiˬ hpaˍ shiˍ hpaˇ ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo evening service g'a k'oˆ gaˇ sheˍ leh ngaˬ heh nawˬ ve liꞈ hpu bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ daꞈ sheˍ le nawˬ ve awˬ baˬ k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Leh ngaˬ heh laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh gaˇ sheˍ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Hk'oˆ te leh k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ pa vawˬ Christmas k'oˆ gaˇ ve shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh joy leh happiness ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh liˇ nyi ma awˬ hk'aw lo joy hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Leh nawˬ awˬ bon te leh ngaˬ heh geh chehˇ leh hk'oˆ te leh, chi joy teˇ maˇ throughout this month carry out te g'a ve tuˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ suh awˬ hk'aw ngaˬ heh geh chehˇ leh gaˇ sheˍ leh lawˬ hk'aw sheˍ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Leh miˬguiˬ chi htaˇ awˬ hk'aˬ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ a yuˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le yehˬ heh hk'oˆ te leh joy chi teˇ maˇ haꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh yehˬ heh ve kanˉ cawˇ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo le te kaꞈ g'a ve tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ bon te leh yehˬ heh htaꞈ awˬ chi le chehˇ leh gaˬ ve sheˍ lawˬ hk'aw sheˍ yaˇ-oˬ. Leh chi holiday awˬ hk'aw lo le ngaˬ heh Christmas peꞈ ve hkawˇ suhˉ sheˍ le k'oˆ gaˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Leh hk'e pa taw ngaˬ heh teˇ ceuˬ le le kanˉ g'uˇ laˬ sheˍ heh ngaˬ heh teꞈ biˇ teꞈ lawˬ g'a ve tuˬ le Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ bon te leh ngaˬ heh geh chehˇ leh gaˇ sheˍ lawˬ hk'aw sheˍ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ ve awˬ bon leh hk'aˬ htaˇ le ca chiˇ mvuh leh maˇ peꞈ leh ngaˬ heh teˇ geh la leh nawˬ haꞈ awˬ ha kuˬ piˇ leh nawˬ ve liꞈ hkawˇ teˇ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ leh ngaˬ heh nawˬ haꞈ chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Awˬ vuiˬ jaˇ leh nawˬ ve Yeˍsuˆ awˬ meh haꞈ cuˇ leh nawˬ chiˇ lo lawˬ hk'aw chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Amen. Amen.